Seniman sapisanan tokoh seni Made Ngurah Sadika utawi ketah kabaosang Susik sane mangkin kawentenan ipun sungkan. Susik Bondres keni pinyungkan diabetes saking 5 warsa sane sampun lintang. Napi malih sane mangkin pinyungkan ipun sampun komplikasi. Sakadi puniki kawentenan Made Ngurah Sadika utawi Susik Bondres sane kasub antuk bebaudan ipun. Kawentenan ipun sane mangkin kiris saha prarai ipun kucem. Rikalaning tim liputan rauh ring pumahan ipun ring Jalan Kresna 5, nomor 5, Kelurahan Kendran, Susik kantun malinggih ring ruang tamu. Susik nguningayang rasa sakit ipun ring pinggang. Dumun Ngurah Sadika keni pinyungkan diabetes. Daweg punika durung rahat kawentenan ipun saha sering katureksain ring dokter, napi malih kantun prasida masolah sareng sanggar ipun. Nanging ring pungkuran puniki dokter nguningayang Susik keni pinyungkan gagal ginjal. Manah ipun sayan ngreredang, mawinan ipun sane mangkin wantah uleng mangda sida kenak tanpa makarya malih. Tahun. 1 tahun. Apa yang dirasakan, Pak, sakit mungkin? Sakit anu, sakit anu, apa namanya, pinggang. Pinggangnya. Berarti 1 tahun itu nggak pernah manggung sama sekali gitu ya? Ada vakum ya? Kalau dari dokter sendiri sudah apa dibilang, Pak? Dari dokter? Sakit apa dibilang? Dari hasil pemeriksaan, gagal ginjal. Oh, ginjal. Kencing manis kan masih. Oh, iya. Oh, ada komplikasi ya? Ya. Berarti kesehariannya tidur di sini pun di sofa seperti itu? Nggak bisa tidur di Pak, sekarang peran Bapak sendiri siapa yang ganti, Pak? Peran Bapak sebagai Susik. Anak saya. Anak. Anak. Sim namanya. Anak yang keberapa, Pak? Pertama. Sangkaning punika, Susik sane mangkin setata nglaksanayang cuci darah kantos ping kalih awuku. Pinih untat, Susik wantah pentas ring awarsa sane sampun lintang, ngibur krama ring Nusa Lembongan. Sesolahan punika wantah sesolahan kaping untat, Susik ngibur krama saha kalih mangkin wantah masandekan kemanten. Di Nusa Lembongan. Nusa Lembongan ya? Nggih, nika pun panak tiange ngantahang. Ampun lemes niki, maksa mriki. Oh, pas sudah maksa waktu. Nggih, maksa ampun lemes-lemes. Nggih. Niki ta panak tiange ngorahang nak pun serandang serendeng di panggung. Oh, nggih. Ini karena pun pesennya kan ten jari nolak mendadak dan maksa lah pun niki panake ngantahang. Yang ngajak anak-anak kan ten jari nagih mereren. Anak tiange ini dengan tuang. Terus ngigel jam 6 pagi jalan, jam 6 sore pun teka. Tekan itu jam 9 pun ten kuat, ini rumah sakit, nah, ajak tiang ke UGD. Sane mangkin sesolahan ipun pamekas sane nyaluk Susik kalanturang pianak ipun sane kapertama. Yadiastun nenten pateh, paling nenten prasida nagingin pangapti krama Bali, mangda sida kahibur antuk kawentenan Susik Bondres. Mogi-mogi Susik Bondres digelis kenak santukan samian krama Bali kalangen antuk bebaudan ipun. Komang Yuda.